Villa Entertainment monga mukudziwa kale ndife asangalasa amene timachosa mafilimu kuchoka mu chizungu kubwera mu chiyankhulo chathu ya Chimalawi chichewa. Takubweretserani tsopano Burning Center imene ikupezekera kwa Kauma. Mukakhala kuti muchokera mtawuni muzasikire pa People's yakale pamene amagulitsira ma plastic. Mungosisirika pang'ono muyang'ana mbali inayi kuli Hello Paisa, kumanja kwanu kuli Villa Entertainment, komanso mbali inayi kuli Hardware. Pakatikati pakepo pamene pali Villa Entertainment. Mukakhala kuti mukuchokera ku msika wa Kauma, ingokwezekani pang'ono muzaona Hardware kena kunono Villa Entertainment moyang'anizana ndi Hello Paisa, ndiye kuti naye mwandipeza. Ndikuziwisa nonse ama Burning Center, bwerani mwa unyinji kuti muzapeze mafilimu amene mmaonongera nthawi kapenanso drama kuti mupite mtawuni mukapeze mafilimu ngati amenewo. Koma pa Villa Entertainment muzapeza osatika awina aliyense pa mtengo osika kwambiri oti simuzadandaulaso muzachoka muli okondwera achimwemwe. Zikomo kwambiri Amalawi ndimakunyadilani. Basi. Season imene iyi ya 25 seconds ikhala ikutha wiki yamawa ndipo tiyimaliza chifukwa ndi amapati ochepa kwambiri. Ndi 1 mpaka na 4 wiki yamawa tukimaliza filimu imeneyi. Ambiri amene mufuna kugula mafilimu amenewa pa WhatsApp ndi zotheka. Nambala yanga nayi 0 awiri 10 awiri kumapetoko 18. Muzalumikizana ndine Villa Entertainment. Ndimakunyadilani kwa basi anthu amene timalumikizana nanu, koma ndimakana zondifulasha chifukwa ndilibe nthawi yobweza flash yanu kapena kukuyimbirani for mainisi ndilibe. Zikomo kwambiri kwa inu nonse amene timalumikizana pa business yabwino ngati imeneyi ndipo mmanyadira 25 seconds. Ndi imeneyo komanso kamelita phwando koma. Chonde tikupemphani ana nonse, filimu iyi siyoyenerera ana oposera zaka 18 kusika musi. Ndiyoyenerera akuluakulu anzeru zokhwima kutengera ziyankhulo zimene amayankhula mkati mwa filimu iyi. Chonde Malawi ndatopa nalo kwambiri banja lokhuta ngati limeneli. Chitenganira nene ndi mwamuna wanga sindinamunjoyepo kuti wandifikapo pachimake penipeni. Ndinamuloleranji mwamuna opanda fake ngati ameneyi? Atate, ndi china chilichonse chimene mtima yanga chifune pa dziko lapansi, koma mwamuna wanga sindimamunjoya ine. Mwamuna wanga ndiofoka kwambiri kunkhani ya kuchipinda. Jenny ndi opusa kwambiri. Ndimona ngati ndrama ndi zomwe zili zofunikira kwambiri. Komanso ndrama sizofunikira. Ndingablemendani pano makolo anga? Ayi. Chifukwa choti mwamuna wanga ndi ofoka ndendemude? Ayi. Ndikuyenera kuzida ndekha pa zimenezi. Kapena zifunika kuti ndizipanga chisembwere ne mwamuna wina wakumbali? Komanso ayi, banja langa silinathe masabata 4 panopa. Ndi chani chomwe nditachite tsopano? Atate, ndithandizeni ine. Baby, wachikonde. Mwamuna wanga ndikufuna ndioneseso iweyo kachikena. Baby, kachikena kamozi. Ndikudziwa choti ndichite tsopano.
Nachisale. Ni ndani amene wapika chakudya chimenechi? Nde uli nyumba muno munthu wina amene amapika kuposene? Izi zikusiyana kwambiri. Izi zikukoma kwa basi. Manja ako ndimadziwa eneyo. Ndapika ndine chakudyacho. Sindingangozipopa. Ndapika bwino. Chabwino kwa basi. Ngati wapika ndi wewe, wapika bwino kwa basi. Bwera ndikudyese. Tandiyandikira. God of mercy. Chakudya chikunyong'omera ichi. Bwesa ndikulandire ndizikudyesa. Koma taona ni Gedimani ndi Half Sigelo mmene akukonderana. Ali pamodzi komanso ali ndi chisangalalo. Pamene ine ndi DRC nkhondo yosaneneka nyumba mwanga. Kungoti ine ndi big man. Kwa iwe ndine big man basi. Wachikondi. Ulendo wina wake ndizamanga chinyumba ngati chimenechi. Akazati andipasa ndrama ndisizangosunga ndrama zimene anazandipasezo. Ndikumanga tu chinyumba chabwino ngati chimenechi. Ndizakufungatira eneyo. Nanga mene machitira nkhuku. Moyo ndokoma kwa basi. Baby. Ine ndikazamwalira ndizabweraso chifukwa cha iweyo. Iwe ndi number 1. Wachikondi osamadojana zodojana nasiza bwino. Kumandipasa ndithu mtima wonse. Tandipaseni. Pamene mkazi wanga losiku ndi limodzi sanatengeko spoon kundidyesa ineyo. Nalero loka. Ndifuna utaka ndichezeresa kuchipinda kwako iweyo. Wana kutubwera leroli, koma pali vuto limodzi. Ndimaseka chiseko changa. Kutengera achiwembu kuti angathe kubwera. Ndazi ndipeze ndagona. Ndesi ungakwanise mwakandiyembekezera? Nde basi sindibweraso. Ndizoti tu ndinadalira kwambiri suku ndinakutero. Okay, chabwino. Osadandaula. Koma ine ndikangondabwera nkupeza chiseko chako nchoseka. Sindikagogodaso. Ningasekerenji chiseko. Pamene ndine wamchirerezo wamkulu. Sindimaseka chiseko ndangolakwisa kayankhulidwe ndimatetezera malo ano. Ndisekeranji chiseko ene. Singaseke. Weko manya kuti makhani mantha ndo maseka chiseko. Ntchito yanga ndino unoseni muzikhala otetezeka. Ndiyo kutetezera ndisingapangiza chibwana za abomination. Ndifuna njoyi chakudyachi komanso madzulo njoyi chocolate vanilla. Ndizidikirira. Ndikuwa kuti china chonse chili bwino. Ndimesera umakuimbira foni yako nthawi ina yake koma sinali palaini ndi nangosiya basi. Kuti tikumana. Bwanji ukuoneka chonchi. Ukuoneka usasangalalatu. Vuto lalikulu kwambiri mwamuna wanga. Wati mwamuna wako. Ulendo mene ndakumana ndi mwamuna wako. Amunisa kuti ndiwakhalidwe labwino. Tizidi akumakuzuza. Ayi. Ningakhale vuto lanji. Sera. Ndingokhala ngati munthu usakwatira. Mwamuna wanga alibiretu mphamvu. Mwamuna wanga amalekezera pa 25 seconds kuchipinda. Zimene zondikhuza ineyo. Wati 25 seconds? Sindikuvesesa. Ndimaganiza kuti ndikangobwerana ndi ex wanga basi. Ndifuna bwezi wangu yambireso ndipita basi. Ukamba kuti chani? Iwe ndi mzimayi wokwatira komanso pagome. Zimene zosakhala bwino. Ungabwererenji kuchibwezi chako chakale? Ndakuvesesa. Masiku anuwa palibe chinthu chosatheka, zinthu zambiri zimatheka.
ndulumikizisa ndi madokta ena ake ukagule bangi wamva ukagule kena kuti ukapase mwamuna wako kuti akamwe wati bangi eya kulishiwa kuti zingagwire ntchito zimenezo kwambiri kwake ukayesere ndipo ndodo simachoka imangokhala yowongoka ndipo ukasangalala kwambiri. Ndikakhala ineyo ndimamwisa mwamuna wanga komano chimene ndimafuna kweneyo ni ndalama basi, zinazo ndimazika kaye kumbuyo komanso amakwanisa ali bwino kwa basi ndikhale osangalala chifukwa choti kundipasa ndalama basi mano onse fete pantunda chifukwa kundipasa ndalama osandikwanirisa olota khala kuti ndiwe mwamuna wako utenga 25 seconds kubedi ungamvepo chani? Ndizosakhala bwino zimenezi. Basi zidai zimenezo osaganiza konse zopita kwa ex wako chifukwa choti amakusangalasa zimene zosakhala bwino. Komano chabwino ndeno bangi ni ndalama zingati ndifuna ndiziwe. Chabwino ndijazona kuti undipasa 2000 kwacha nde ndikagula ineyo ndikuzakupasa iweyo 2000 kwachoka basi. 2000 kwachoka. Chabwino ndio ndikupasa kumanyamuka. Mkazi wanga ndatopa tu kwambiri. Ndekuti nenda amene ine amango kuthandiza iwe koma iwe osanthandiza ine. Sizoti ndimangopanga zoti ndikhutire kwene ndekha. Walisa kupanga zoti ukhutire moyo wekha. Ndi mtundu wanji wa mwamuna iweyo? Umango ndi njoya basi ne pa 3 seconds yokha. Ukwenera umakhutirisidwa pa zomwe ndakuonesa pa tsiku limenelo. Koma zona? Wati ndizikhutirisidwa. Ndikachani kamene umapanga kwa ine? Tandiuze. Ndiyani chabwino imene unandipangirako? Ikakhala kumbali iyo ukutegeza ndi maminisa ngati amene umatenga. Sunakwaniseko losiku ndi limodzi kuti undisunthe kundifikapo. Mkazi wanga ndimayesesa zimangovuta. Koma weni mtundu wanji wa mwamuna. Umachita kuyankhula mozibakira funa kuti banja mwina talewa kumene ndisinakazikike bwinobwino likakazikika pamene ndizikwanirisa kumataona zimene upanga 25 seconds. Ndichani chimene umapanga kwa ineyo? Ukwenera kuchita manyazi wekha iweyo. Ndipita mukusiyana kutalitali pita makwanirisa. Zopusa. Uyankhula za iyeyo pali ineyo chonchi? Ndingathe kuyankhula muli monse mene ndingayankhulire ineyo. Pano pamene wamba kuzindikira kuti ine si mwamuna amene ndimakukwanirisa ndi unkaloleranji iweyo ndine kuti tikwatirane kulowa mbanja. Kungoti iwe ndofoka kwambiri. Ndinali ntakwatirana kaleso ndi mwamuna ndisanakwatirane ndi iweyo. Iweyo si mwamuna ayi. Siwe mwamuna. Ndizoti wandipasa ineyo pama. Vilakasi. Wandikuntha ineyo pama. Pepa chifukwa choti ndinapsa mtima. Chonde ndikupepesa. Chabwino. Palibe vuto. Vila. Ndakuda kwambiri. Koma mkazi wanga. Usayerekeza. Osandipempha ine. Usesere da kundikhuza. Osandipempha. Osaganizaso za ine. Ndakuda kwambiri.
mkazi wanga ndikupepesa, ndikufuna ndikhululukire. Ndikukupepesa chifukwa chokupasa pama iweyo. Sumayenera kumayankhula za mwamuna wina pali ineyo. Ndikupepesa, ndikhululukire chonde. Ndimakukonda kwa basi. Ndakhala pano ndikungoyembekezera mapepala ona kuti iwe ndine chatha basi. Hani, mkazi wanga, ndikukupempha chonde. Ndikhululukire. Ndikulonjeza kuti mawa ndipita kuchipatala kuti ndikapange check-up. Ima. Chonde. Mwamuna wanga. Ndikumva mkazi wanga. Ndimakukonda kwambiri kuchokera pasi pa ziwalo za thupi langa. Ngati mzimayi sangakhulirisidwe ndi kutekeza kwa maminisi ochepa 25 seconds yokha, si okwanira kwa ine. Ndiyesesa kuti ndisinthe, monga ngati mmene nakuwuzira kuti mawa ndipita kuchipatala ku check-up kuti ndikaone vuto lipati. Ukulonjeza kuti utero? Eya, ndikulonjeza chikondi. Ndamva. Ndimakukonda kwambiri wachikondi. Ndimakukonda kuchokera pasi pa mtima wanga. Inenso ndimakukonda kwambiri. Zatha. Tiye kuti bwerere kuchipinda. Chabwino. Ndikupepesa. Chonde. Ndiwosala kwakondedwa. Basi katiyeko. Aha, ndakumbukira. Zija zinali bwanji? Zinaenda bwanji zijani? Zokhuza ndi mankhwala bangi uja. Pepa kwambiri na iwala kufotokozera. Zikoma kwambiri pondithandiza. Panopa pangako improve pang'ono. Bola. Ndinakuwuza ine kuti zimathandiza kwambiri. Nde panopa akutenga maminisi angati. Panopa ndi wangukokerako 30 seconds. Chani, fete otani 30 seconds. Tiziti 30 minutes. Ndanena kuti 30 seconds. Nabola kwa pangako improve ndi 5 seconds yokha basi. Mulungu wanga. Koma iye ndi otani? Tayembekeza kayi. Unakwanisa kumuthirira muchakudya mankhwalawo? Ndinapanga zimene zanzanga. Ndipo ndinathira mankhwala muchakudya majera limodzi. Mulungu wanga. Izi ndi za serious bwanji. Maminisi wandachepesesa kwa basi. Ndinu nzanga upanga chani iweyono? Zafika pondi kwana ndatopa. Ndini mantha koma. Chifukwa panopa ndingofuna mapepa la divorce. Banja lithe ili. Chani? Basi ukuyenera kupirira ndi mwamuna wako. Zona? Poti ndi mwamuna wanga ndi ndiziphendeka chifukwa cha iyeyo? Zikugwira? Ukuyenera kungopirira nzanga. Ndizikhala bwino. Usamangondilimbikitsa kuzoza zofuna za mkazi. Vilakasa kupita kuchipatala kucheka pakamabwerako kumene kongati sasintha. Banja limene basi latha iye ndine. Zimenezi ndesi zabwino, osapanga zimenezi. Mavuto amene akuchitika nyumba mwanga akuyenera kutha tsiku la leloli. Sindikuyenera mangoyang'ana pamene ndizakulako zochuluka. Achemwa tionana. Make it work for me. As it work for you. I don't pick myself. I know so now you be the blessing, you bless everyone. I be the blessing when you bless your soul. You don't want to be real, not the narration. Oh my God, you show me the way. I call my God, say I want to meet somebody. You tell me say I got free drink from my mind. You know you tell me say we can swallow in my mind. Oh my God, I'm gonna show you the way. Oh my God, you show me the way. If you not show me the way, I go do frosty. I go do water, I'll drink only water. You say we say. Ulibize kusoundika pa phone yako.
ndi nyimbo yabwino kwa basi. Nanenso ndikangoti ndakatenga foni yanga pa charge ndizayikamo nyimbo ngati imeneyi kuti nanenso ndizisaundika. Ukudziwa chani, lero ndasangalala kwambiri. Aoga alonjeza nina kuti andipasa salary yanga leroli ndiye ndinokondera kwa basi. Ndinosangalala. Kusangalala kokha kumavina za lokolo ngati zimenezo. Ah? Madasi amene kuvina alokolo anatha kalekale. Panopa kulipondo dasi. Osati zimenezo. Ukulidziwa tanthauzo la dzina la dansi imene ndimachola ineyoyi. Oh, dansi imene ndimamenya ine ndiyokwiya kwambiri osati zapondo yako imene fotokoza pa. Hehehe, ukusekesa kwambiri. Ukunyoza madansi anga. Pamene madansi ine ndamene ali bwino. Kuti ine apapa ndiyambe kuchola dansi ya ineyo. Iwe ungathe kusimbaso. Ineyo sandiyiwale kuti ndine ndani, ndine Johnson. Ndimakupitirira nthawi zonse ndikamavina ineyo. Yembekeza kaye. Ine ndimavina bwino kuposa iweyo. Usayiwale mene ndimavinira ine kukupanga iwe zina zake zokwiya zija umachita kusimbaso. Ndiye usachite kupita kutali. Ndimakwanira ku madansi onse ndipo ndingathe kupitirira. Iwe sunavineko mmene ine ndimavinira komanso kundipitirira. Takumbukira ulendo wina wake unkangosisima iweyo paka nthawi kalekale limene lolo. Unkati ndili mofaya ineyo, ndili hoti. Zakalekale? Zitayi zimenezo. Zakalekale zimakhala kuti zapita. Ndosazayankhulanso zimenezo ndikuchenjeza rere. Zimakhala kuti zapita osamakumbusana. Ziwale zimenezo. Ine ndakhala ndikukupeta iweyo kukusaza kwa nthawi itali. Leronso ndikufuna ndikuyaluse panja pompano. Ndikupitirire iweyo. Ukufuna panga pikisano ndine? Wandiwa kuti mapanga motani? Alifana pange pikisano pompano. Iweyo ngati ungandiwine ineyo ndikupasa 5000 naira. Ine ngati ungandiwine ndikupasanso 5000 naira. Ukufuna panga nane pikisano komanso wa ndalama. Iwe ndi ineyo. Chabwino. Aha, ingoyika sound apopo. Ndikuonese. Make you work for me, as he work for you. Oluwa na my last card, make you work for me, as he work for you. I know fi keep myself, I know say now you be the blessing, you bless everyone. I be the blessing, you the bless you so. Don't want be real, all day narration. Oh my God, you show me the way. I call my guy, say I want to meet somebody. He tell me say I get feed from my mind. You know he tell me say we can swallow in my mind. Oh my Lord, I go show you the way. Oh my Lord, you show me the way. If you not show me way, I go do frosty. I go do holy water. I'll drink holy water. I'll use 7. I will use perfume. I will use only my care. I will charge you. Waiwala zirubira kuntchito. Tachioneni. Chili bize moyang'ana chipyapya cha wantchito. Ine ndikakhala kuti ndikufuna kuti utekeze uonesere ntchito yako kumbedi. Ndi ofoka lepweto. Iwe ndi palibe kale konse kamene ungapange. Ndi ofoka. Kufokeratu ngini. Nzimayi, limene ndi vuto lako. Iwe ndamene ukusiyanisa china chilichonse. Ungathe kungoona panali busy mafuna ndizipita ku ntchito. Chifukwa cha zimenezozo sindikupitanso kumeneko ndikubwerera kayi mkatimu. Mesa mati kupita ku ntchito. Nanga panji lowa nyumbamo. Sindikufunanso ntapita. Basi wati supita. Chifukwa choti uli ndi mantha. Ndiye kuti uli ndi mantha iweyo. Uli ndi mantha. Tangoganizani. Amene ndi mwamuna wa mtundu wanji. Alibe manyazi ngakhale mwini wake. Johnson. Ndinachisale nonse bwerani kuno. Mulibanji madamu. Ndi chani imene chili chabwino masana lero, ha? Ndizoti ifeyo timangopanga zovina. Timangovina. Muli monse, sizoti ndakuyandi zimenezo. Zionesa zoni musangalala kwambiri, eh? Tikusangalala. Ine ndinachisale basi timangovina. Timasangalala. Ndikuona, zili bwino. Zikombotivesesa. Timangopanga pikisano okuvina. Ndi zabwino. Ndi wapambana ndani? Madam, ine ndamene ndampambana yeyo. Ine madamu ndi amene ndapambana. Mukudziwa kale ine ndi mwamuna. Sizoti yanga ndipambane. Ine ndimakwanira.
ndikamavina ndimatekeza bwino, ndimachita kutchakulira ndikuyipeta bwinobwino, ndisanga ndiwine ine ndi dolo. Iwo ngandiwinene maloza chani? Madamu ndamene angasankhe amene awinayo ndingatupereka mphaso komano sindimaona amene mmavinira ndiye ndizovuta komano Sonia ndikupasa mphaso ya zovala. Ziko Madonna Vilagasi nakuza ine ndi dolo. Madamu inenso ndikupemphani mungondigulako kasapato kena kake kundizichenera. Chabwino palibe vuto nonse mukuyenera kubwerera ku zintchito zanu. Imagayi zimenezi. Vuto ndi chani? Ndiye kuti suma ndi njoya. Izi sizikukhuza ndi kunjoya nayi. Tizili basi kwakukwanira? Ndikhululukire. Ndikukhululukire. Uzikhululukire wekha. Koma uli serious? Tandisimikizire kuti suma ndi njoya ine. Oh Mulungu wanga ine. Ndiwe chamanyazi kwambiri. Mwamuna uchitisa manyazi. Ziwalo zako ndizogonja. Eya. Ndiwe chimunthu chochitisa manyazi. Chani? Eya. Ineyo wokufa ziwalo nyumba mwanga mwamuno? Eya. Ukango yelekezaso zanja lako kundikhuza ine kapena kundipasa pama. Ndikachosa kachida kamene kamakupangisa kukhangala mamunako. Ndiye sere wone. Tandivere kuno. Ukenda kupeza njira mwachangu yothana ndikavutoka koka. Ngati sutero ndichoka nyumba munomo ntapakira katundu wanga wese basi. Chisiru cha mamuna tandichokera apa. Nzanga kwabira masiku ochuluka kwambiri sana unane ndikuwa kuti chilichonse zili bwinobwino sopano. Palibe chabwino nzanga. Ndino vuto ndi chani? Vilagasi chimene ndikufuna undibwerekeko ndalama zako. Chiyambi. Ukufuna ndalama zingati? Ndikufuna 1.5 million yokha. Upanga nayo chani 1.5 million iwe chiyambi? Ndidakufotokozera kuti ndikuyembekeza kontena. Ndezasimikizika unena kuti makontena anga onse abwera panopa. Ndini mafuna kuti ndalama inayo nditenge ndapase kwa Anyamata. Zinazo ndifuna ndichite kutumiza. Ndinabwereka. Kwa zizanga ena kuti andidusise m'maboda ndi ndalama zawo zakuzifuna. Ndendikena kuti ndatumisire mwachangu zikufunikira kwambiri. Ndafutika pamene popo nzanga. Ndakuvesesa bwinobwino. Ndikubwereka ndalama ineyo. Usadandaule kena kalukuzi. Oh nzanga ndikakuthokoze motani. Limene si vuto nzanga. Zikoma. Ndipo Mulungu akhale nawe nzanga. Apalibe vuto. Ndili ndi vuto lina lake limene mafuna iwe ndine titakambira nako nzanga. Taona, pavuto limene ndili nalo ineyo sindikukwanisa kusova kwake. Ndikufoka kwambiri amwenene sindikukwanira. Ukufuna kukwanira kotani sana. Taona, ndinkhani liyokhudzana ndi ntchito yakuchipinda. Ndine mwamuna amwene komano nthawi imene ndimatenga ineyo ndi 25 seconds yokha.
sindikuvesesa ulanthula 25 minutes kapena ayi 25 seconds. Oh zanga ngati zili choncho iwe ndiwe munthu wakufa. Ine ndimona ngati umakamba zokhuza ndi 25 minutes yapo ukamba za 25 seconds anzanga. Oh zitayi zoti ndandira kuti ndiwe munthu wakufa zitayi basi machitika ndimangocheza. Chabwino panopa ndi kusakasaka njira yothandizana ndi vuto limeneli. Ndingapange bwanji ine ndifuna ndipeze njira. Palibe njira ina iliyonse yoti ungathandizikire. Njira imene ungathandizikire ungozipha wekha basi. Chani? Kuzipha ndekha? Eya uzipha wekha se. Chiyambi. Ndikulanda zoti kumana ndi ma medical doctor. Mankhwala onoti ngini yakoyo ikhaleko bwino. Izisewera chikoposa ndi chikulunga. Ikhaleko ya mphamvu choncho ndi zimene matanthauza. Unanena kuti ufuna 1.5 million naira. Ndikupase kashi kapena ndikungokutumizira ndipange transfer. Njira yabwino ndio ndipangira transfer mfoni. Nditumizire ndikatenga pa masamba investment. Nambala 0 awiri 106 9 awiri 18 kumapeto. Ndinakakumana ndi madokta ndipo andipasa mankhwala amene ali amphamvu kwambiri oti andithandiza. Ndikuti mamwe mankhwala usanadye kalikonse. Ukuyenera kudya kaye chakudya usanamwe mankhwalawo. Ndipo ndikangomwa mankhwala amene wandiwina kukhala 1 hour or 30 minutes kena kuno kupita ku chipinda ukathibula katundu. Ndi abwino. Bweresa ndwani. Mama, chakudya chakhozedwa. Zikoma tikubwera tikuzadya. Cheni mukadye chakudya. Ndiye tikaone kusintha. Chabwino mkazi wanga. Wabwera masana sana zuwa likuswa ntengo funa ndichose ntchito ine. Amakhala busy mati yang'anisisa panopa. Osa ndichosesa ntchito lini. Ndasi yakudya chakudya. Sangati satire sama. Komano taona. Aoga ndaona kuti sali bwino. Abwana sali bwino kwenikweni ndapeza ndi mankhwala. Aoga sali bwino. Userekezera kuyamba suza message zakozo za maboza pano ndese ndikuzifuna. Angakhalire wo odwala aoga nali bwino nthawi pompano. Ukanga rosazindikira. Ngati kamwana kakang'ono. Munthu amadwala nthawi ina iliyonse kulengera ni nyengo. Ndizora kuga sakunena kuti adwaleke mopanopa. Anandipasa ndrama 1000 naira ndamaliza yonseyo ndakuntha. Ndipa ndama zimene nakupasa chikwakhuza njana oga. Munthu akamadwala mwina amatha kumwalira. Kupitirira kumatenda omwe kumwalira ndi ndrama sanga waniseso kupereka. Wenda zokuti oga mwalira. Ndrama sanga. Asini matanthauza choncho zitayi zimeneza. Tikambenkhani ina yakukhuza iwe ndine basi. Ndizikhuza ni makolo ako zili pati. Ndifuna ndazizi muse bambo anga mwezi uno. Ndifuna ndagulire phone yatachi azikangosisita choncho. Ndiwe big boy. Ufuna kugule bambo ako phone. Wasangalasa basi. Eya, sinimafuna kuti waziziwa zoti ine ndimagwira ntchito yakuganya ngati iyi. Ntchito imene siyolemekezeka. Imapereka ukapolo kwanu. Siku ndi limodzi uzakhala olemera ndekuti iweyo. Zona ndipo kulemera ndimakufuna kwa basi. Bambo akusunza gulira phone. Zimenezo ndi zitayi. Ndana amene akuza zoti bambo anga alibe phone. Bambo anga ali ndi phone yabwino kwa basi. Kuposa imene ufuna kugulira bambo ako iweyo. Zili bwino. Nawenso family yakwanu maipopa kwambiri ene. Njala nzanga kanitengere chakudya. Usadandaula. Ndikubwera ndikakutengera chakudya. Anthu olemera inu. Ngati ungakonde usaphatikize chakudyacho ungondikira pa ine ndekha fole lero ndifuna ndithibulemo ine ndekha. Mimba mungobwata matumbo ungotembenuka. Zakhale basi. Madam, mpando mene ndo ogayi ine sindingakhale pamenepo ndipeza zoti ndadesa ka. Ndanena kuti ungathe kukhala basi. Madam, training yanga ndapanga ngati wa polisi ndimakondera kumayankhula ntayimirira chonchi. Chabwino. Palibe vuto. Johnson. Madam. Zimene ufuna ndikuze leroli. Ndisazizimve kuti wakuza wina wake. Madam ine swa message wa mwamuna. Mukanduza nkhani ili panopa ndisunga ndekha basi singauze wina aliyense ineyo ndikunenesa.
lonjezo ndikulonjeza madam, sinzabuza ena aliyense. Jones, ndikufuna kuti undilonjeze kuti upanga ndendende zimene ndifuna ndikuuze pano. Ineyo Johnson, china chilichonse madam kundiuza ndimapanga. Chabwino Jones, Madam, ngati ungagwirizane nazo zimene ndifuna ndikuuze leroli, ndikupasa ndrama ngati zimene amakupasa mwamuna wanga pa salary yako, komanso ndikupasa ×2 ineyo. madam, mutanthauza kuti double salary? Eya. Imene ndi business yotentha madam. Ndiwuzeni pompano ine ndipange basi. Ndiwuzeni na madam. Ndiwuzeni kena kalikonse kwena kundichite ndili pano ine. Ndiwuzeni kalikonse ndikwanisa kupanga. Taona Jones, Madam. Ndikufuna ndayamika anthu awa kuchokera pansi pa mtima wanga ndi ziwalo za thupi langa kuphatikizapo apo ndi mzimu wanga. Dokota Chipalapala, Amasauli General Supplies kunzuzu, osayiwala Masamba Investment kubalaka, Wizipaita kumangochi kwa Chembaluko, osayiwala Ulumpi, Kwezi, Mvuju, Chimyanga, Kauka, Kafukwe. Filimu ina masulira ndi mzimu wanga wonse, ngakhale ndimamasulira filimu yoonera mwana ngakhale sokolo amene, koma iyokha ana ambiri mutikhululukire. Sitinapange chisankho choti tikusangalaseni, tapanga chisankho choti musangale kuma India komanso Kamelita, chifukwa Kamelita ndi filimu imene akuonerera wina aliyense ndiyopanda tchimo kuyambira pati 1 mpaka na mapati osatira amene ali kumapeto. Ndi filimu yabwino kwa basi, muzioneramo masuka. Nambala nayi 08216 kumapeto kwa 18. muziyankhisa ndi Villa Entertainment, komanso tizagulisana mafilimu pa WhatsApp. Zikomo. Kungoti nzeru za mtumbuka mmodzi amene alolezera ndi nzeru za yawo fete, ndicho ndi msamalimbane nani.